DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na pagka-Webes. Yan, Petsa 9 na kan Hulyo taon 2026. Aldaw ni St. Jude, pasalamat tabi sa gabos na mga devotos man ni St. Jude. Diyan baga tabi sa St. Jude Thaddeus Parish sa Barangay Lapu-Lapu kan Legazpi City. Siyempre, kami po minalaom na sa paghampang takaining kaaldawon. Dapat permitang ipigpaenot kasubagoan mahal na Diyos. Enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo tabi ngunyan programa ng Tingog kan Banwaan. Minalaom na yaong kamudyan asin sasabayan kami sagud alas 10:30 an udto. Uyan na tabi an habagat medyo naririparo nindo, makusug-kusug an paros habagat, buda medyo mapuro presko. Efekto na tabi iyan, kaiyan na nag-aagi bagang bagyo, pasiring duman sa na northeng sa northeast, sa extreme north Luzon, ang bagyong si Inday tabi ipangadji niya to ang mga pinag-aagihan kan bagyo asin su mga aagihan pa tabi. Uyan baga makusog an habaga tabi Maray na aga lamang tabi, mga nagaantabay diyan sa sentro kan Daraga, paramdaman tabi ang mga taga-Albay District tabi. Imaging diyan sa Premier List o kaya sa sentro kan Legazpi, maray na aga tabi, Madam Bet Costa, kumusta ka mo diyan sa Costa Enterprises, And siyempre diyan po sa Gold Street asin Good Luck Novelty, mga parantabay ta diyan. And siyempre kan sarong aldaw ngaya papa pipigro lampasan mo sa nangaya The Saint Barbershop. Yan. Maray na agad yan sa The Saint Barbershop, haluyo naman ang tabing barberia. Kapartner na iyan kan istorya, kan dalagan, kan Legazpi City. Yan, mga kuanaan, mga pag nag-arantabay niya to, negosyo dyan sa sentro. Rumdum panindoso Zenco Footstep. Gariday na ning Zenco Footstep mo niya na. Musta lamang tabi dyan. Tapos so Bombay Silk Store. Iga pa, nagkakarumduman nindo tabi yan. Maray na agad yan sa mga taga San Roque, Pamilya Bersilia. And Familia Cervantes, Tata Panfilo Cervantes. Katanduanes, maray na aga tabi dyan sa Indo. Morning da sa Indo dyan, sabi ni dating Gobernador Boboy Kua. At naman ni dating Vice Governor Boste Kua. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy, Pading Jim, Pading Al, Pading Jomar, Joshua, Karen, Angel, Manibela, Henry Manta. Sa Master Control sa kuyang kumpadre, Pading Nal, Baldo. Sa newsroom, yaon dyan ang tropa. Nangingenot ang malalauman, anuman na sitwasyon, laban ng laban sa inman ibarabad. Sige lang ng sige. News Director Mardila with Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Limuel Epino. Sinda po ang minasurumada kan mga istorya nagkakadarangog nindo kung may major newscast. Asin kung may news break and nagkakabara sa dyan sa social media platform kang DCGB, ang DCGB News Online. Isa yung kasabay ito sa IT. Andyan ba si Jerome o kaya si Aldwin? Wala. And then yung mga tropa natin sa Sorsogon State University, yung kasabay tangon yan.
maray na aga tabi sa indo ako pan sa indong magiging servidor sa radyo. Maray na aga kay Sir Benji the Pogi Hile. Good morning tabi Sir Benji as in sa familia. Salamat tabi Sir Benji for texting. Adigdi po sa programang Tingog Kanbanwaan, and syempre si Sir Jason Gomez Puyo. Diyos maray na aga tabi sa imo Sir Jason Gomez Puyo. Kumusta na so bentahan mo, so pigtutulak mong burak na sampagita. Kasusaro, kaminero ini si kunyan, si Sir Jason Gomez Puyo. Then kasusaro, nagtitindanin ano ito, mga gugulayon. Kasusaro, nangabas nin manok na tinola. Sir Jason, makonsuelo man ini sa tuyang barkadaan. Kumusta man tabi? Good morning kay Sir ining Papa Jer Bailon. Yan, Jer Nichols Bailon. Papa Jason, igwa ka dyan in pigtitindang kunyan. So, egg pudding. Ramon, egg pudding kung ano. Ito bagang so let's flan. Sir Jason, maray na aga tabi sa imo. Naisabi nyo sa programa, bueno tabi inotontan na po, inda ko sa natabi, would you be interested kung inoton niya to an istorya internasyonal? Yan. Sige, my number is 0942-670-1195. 0942-670-1195 sa Smart, and sa Globe 09660730-115. 09660730-115. Good morning palantabi dyan sa men and women kan Ravvax. Dyan po sa Ravvax si Madam Tet Aldana Jacob, buda si Madam Joan Montecastro. Maray na aga. Importante yan. Nakamrot ka mo ning ikos nin ayam, nakagat ning ikos ning ayam. Pagkatapos mga bakuna tabi, importante yan, anti-flu, anti-pneumonia. Gabos po yan, safe. Gabos yan tabi na mga kwan sa Ravvax. Puro pati sinda dyan medical practitioners akreditado kan Departamento di Salud. Gun mo nakawagas na sinda pati duman sa Manila, sa Quezon City, sa Masbate, Catanduanes, Sorsogon, Legazpi, Albay, Daraga, Tabaco, Ligaw, yan tabi, Ravvax. Mabuhay. Thanks for ever being there listening to us sa DCGB tabi. Hello, Maray Naga, yung sa tuyang caller. Hello. Hello po, Idol. Good morning po. Good morning, Sir Tabe. Ayos na po din sa internet. Okay sa imo ang inuton ta so international tabe. Ayun po sa kuya. Sige. Thank you so much, Tabe. Okay, sige. Okay, sige pa Tabe. Medyo bulubol ang oras natin ngayon. Kindly text if it would be okay for you, dear listeners, international. And aram na nindo Tabe siguro ang natutumbok ta. Kung ano ang tutukaron niya tong istorya international. Hopefully, day ka mo magsawa. Kaya nga ni ibaga, minahapot kita kung gusto nindo or dae. Tatibaad kung nagasawa na kamo Tabe. Yan. Mga major developments po ini sa international. Pakitukar man da Tabe. So, ralatuban kasuwapon sa Medio Oriente. Pahingalo po muna kita sa impeachment. Ayun, sabi ni 5646. Eto international, duwa ng international. Sige, keep on texting Tabi. I-fill natin yung consensus ng kunyan ng sa tuyang dear listeners. Yan. Sabi ni Madam Tet Aldana Jacob, good morning din po sir. At sa mga listeners coming from Madam Tet Aldana Jacob, as in sa bilog na men and women kan Ravvax dyan Tabi. Sa ansa indang klinika udyan sana sa may Aleco Tabi. Very accessible. Sagkod Domingo buhay Tabi sinda o open Tabi sinda sagkod Domingo. May listener kita na nag-upload. Hello, Diyos maray na aga Tabi. Aga po, Sir Pio. International po.
Sige. Diyos Mabalos International ang gusto niya, tabi. Yan. Diyos Mabalos, tabi. International. Sige, tulo na, tabi. Yan. Madam Tet na Aldana Jacob, maray na aga. Kumusta ka mo dyan? Si Madam Rose Azul. Maray na aga, Madam Rose Azul. And siyempre, si Migong King Reginaldo. Atin niya na listener, Sabi naman ni 4999, Good morning, Tabi, Sir Pio. I travel daily from 3rd District. Pansin ko lang po ining road reblocking along National Highway sa Ginubatan, particularly sa Barangay Binogsakan. Mga nagruluwas na gravel sa bagong gibo na tinampo, pig para stoppings lang. Di siya pig repair properly. Iyan, Tabi, it is well explained ka nakalis na mga programa niya to. Pero for the sake of information, ining si 4999, pakiantabay lang po, tababalikan ta iyan, inutunta mo na ining sa international, taiyuan sa tuyang gusto kan mga paraantabay, Tabi, yan. 4999, Tabi, ha? Paki-acknowledge daw kung madiretso kapag antabay, ta-explikar ta yan taod-taod, Tabi, Yan, sige. Dai ko man yan makakalimutan. Pati ang Legazpi Textile, huyugon mo JB Line, Lola Theater, Rex Theater, Wafo-chan, La Trinidad Theater. 48 years na, Tabi, akong naninirahan sa Legazpi City. Ako ang numero 1 paramati kan Radyo Balagon ngayon. DCGB na po. Maray na aga, Sir Pio. Thank you so much, Tabi. 2588 nagkarurumduman niya sukon yan. So, mga establishmento din negosyo dyan nakatabang na kan pagdalagan kan istorya kan Republika de Legazpi. Ayun naman, Republika de Legazpi. O sige ha, inutunta, Tabi, taod-taod pagkatapos kan report ni Chief Jimmy ang sa international, and then iyan dyan na estado nin mga patinampo na pinag-reblocking sa 3rd District, particular sa may Binogsakan area. May report tulos muna kita. Hali dyan sa luwas, ilaog ta si Chief Jimmy na salita. Kumpadreng Jimmy, Chief Jim, good morning. Yes, salamat, Abi Pade. Pinasalamatan ni Piodoran Mayor Banji Arandia durante ka nagpapod meeting sa LMP President Kaloy Baldo sa mga alkalde, Aleco, and nakasabay na nga ni Sumiralco, kung saan puraber sa LMP meeting, inot nang ipinapod kan LGU Piodoran sa pamamayo ni Mayor Banji Arandia, ang mga taga-Aleco, tanganganing linawon, tungkol sa namas sa parnindang low voltage asin mga pagpaba-brownout sa nasabing banwaan. Oho. After kan pa-meeting, Tabi, Pade ni Mayor Banji Arandia sa Aleco, kung saan pigahagad na maresolbiran man lamang maski puro paano mapakusog-kusog man ang voltahe sa saindang banwaan, ang problema na pinagsasaparkan Piodoran kung saan pagkalihis ka nasabing meeting sa Piodoran, medyo okay na pa din, nagkusog-kusog sa voltahe. Iguanang improvement, nabawas-bawasan so brownout, then suminunod na so LMP meeting. Di nagatinder si Mayor Banji Arandia, natural yaon so Aleco, kuana niya sa pagkakatao na pasalamatan. Okay. So Aleco, sa tahaw ka na nasabing meeting, tanan medyo na solusyonan man sa problema. Pakalihis, Tabi, Padikan Aldaw, mga Aldaw, si Mana, sagod na uminabot na kasubanggi, nakasulit sa dating konsumisyon, balik na naman. Balik sa dating problema, temporary man sa napalan susok sa alkalde, solusyon sa saindang problema, sa low voltage as in brownout, ngunyan balik sa dati ang problema sa Piodoran, asin nag-aasa na naman si Mayor Banji Arandia na tibaad lamang naman mapakusog-kusogan voltahe kan kuryente sa Piodoran ta natural. Grabe ang epekto kay ni sa bilog na namamanwaan. Balik sa dati. Balik sa dati. Sige. Yan, Tabi, Pade, sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Kumbaga, nakatana sana, pinadildil sana. DCGB.
On the Spot Report. Sa tuya yan pong bubritanahan, bali tulong tema no, international, lokal, buda ining dyan sa ginubatan, buda yan na problema sa kuryente tabi ano. Bueno, irutun da tabi ining salado international. We have to prepare tabi magpreparar kita sa daim na naman maiibitaran na paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Inda ko sa natabi, and Dimar, we seek for your help tabi i-monitor dyan kung puminitik na paitaas so presyo kan produktong petrolyo. Yan. Tabata ako ta na nagrahay-ray na so pamresyohan kan sa international na merkado, uminabot na duman sa below $68 per barrel na lang kunta na ang pamresyohan kaan kanakalis na mga halos sarong bulan na baga. Kanso ceasefire asin suhururon between Iran and US, medyo maray-rahay ang dalagan. Kunya na maski nga ni sa tuyang sekretaryo kan enerhiya, Sharon Garin, nagpahayag na halat-halaton tangaya. Siguro mga dua o tulong simana, baada akong padrinal makabalik na sa pre-war pricing sa petrolyo. Sabi ni Sharon Garin, kan Departamento de Enerhiya, that was a week ago. Tasu presyo nga ni, kang kada bariles, US dollars sa international market, below 68 na. Ngunyan, we brace sa posibleng paglangkaw kaan kan presyo kan produktong petrolyo. And Dimar, go ahead tabi, newsroom muna tayo. Ito yung query natin. And Dimar? Expected Sabapi na magkakawat around 74 to 75 dollars per barrel. Ayun. Ngayon na July 9. Pero may market volatility, darakan US-Iran tension sa supply-demand dynamics. Yan, well copy and Dimar. So, yan ang latest. Opo, so well copy. Parang may ilang kauning 5.45% from the produce. Yan, well copy and Dimar. Tama ito sa tuyang pinag-iistorya na kunta na buminaba na sa below 68 US dollars per barrel. Ngunyan, puminitik pa itaas, pwedeng 72, sundo 75, magkakawat sa range na yan and Dimar per barrel per US dollar. Okay. So pag nag-trigger iyan tabi, paitaas, uyan na naman tabi, igwa na naman anin efekto sa bilog na kinabantabi. So pamresyohan kang produktong petrolyo, including the Philippines. Nata po taarog kayo nangyari. Yan. Kasuhapon, naistoryata na po ini na sagkod nunyan nga ni ipadingnal kasubagong maagahon. Halos pulbuso na kan US. So mga estratehikong lugares, pasilidades kan Iran sa southwestern part, particular ining mga lugares na harani sa Strait of Hormuz. Piparulugto ka na nin missile, biburubumba na kan mga eroplo. Mga pasilidades, oil refineries, gayud ito, mga basta so sa indang mga radar capability systems, mga military installations na natatada, mga puertos, pantalan, biburbumba na ngunyan kan US, mas halangkaw po ining level na klase nin pambubumba na pinagigibo as per Central Command, CENTCOM, mas halangkaw na level na inin, na kaya ang terminutan na nga ning ginamit, halos pulbuso na. Yan. Natataarog ka ini ang nangyari. It is because bata kunta na yung ceasefire is sabi na nga ni, delicately holding. Delicately holding. So ceasefire, ining Iran padingnal,
may pinalugto ka na naman nin ballistic missile, buda mga drones, buda mga bomba na tulong darakula o na oil tankers na nag-aagi duman sa Strait of Hormuz. Pinalugtukan kan IRGC. Ining IRGC, ini ang kumbaga Puwersas Armadas kan Iran na nalilibong na nga ni an international community if ang civil government kan Iran kontrolado pang IRGC or ang IRGC kontrolado kan mga hardliners na mga mula na natatada ngunyan inibaga sa mga kleriko, kumbaga mga kapadean, mga obispos, mga imam na mga hardliners, mga extremists ini na ang iyan sindaan mas nakakaibabaw po sa gobyerno sibil kan Iran kung ano ang gusto nindang palakad susog sa interpretasyon ninda kan sa indang Biblia iyon ang ipag-iimponer sa Iran. Kaya baga ibang klase ang dalagan duman nin gobyerno. Maringani ngunyan pa ding nalta, igwa na kitang nahihiling na mga videos por dahil ta ibinalik na kan Iran su internet. Takan so kan nakaagi bagang mga bulan kan gera, pinutol iyan kan Iran, lalong-lalo na kan su mga tawo nagrebelde na sa klase nin panggogobyerno kan Iran. Nagulpi baga su ginaradan na mga nagprotesta kan Iran. Nakakabalik na ngunyan mga videos may nahihiling na kita kaya nga ni baga nakakaunambit na kita digdi na halos pulbuso na kan Iran sa mga lugar na iyan, Bandar Abbas, mga pantalan, military installation, radar capability units, halos pulbuso na kan Iran. May mga video nang nagluluwas coming from Iran. Igwa na nga ning mga video nagluluwas so paglubong baga sa indang supreme leader so nagadan kan US so kainit itong pag-strike pa sa naninda lilubong pa sa nakaaging mga aldaw yan kaito dai iyan talagang grabe ka kanduman karinggis ang administrasyon kan Iran sa pagikan mga kleriko mga mulas. Okay, now tabi duro bagtakan kan kunyan Endimar tabi go ahead Papa P. Po. Mga 80 na Iranian targets ang tinira kang US. Dahil dyan, luminangkaw namin 79.28 per barrel uyugon mo ang Brent crude trade. uyugon mo minutos pa sa nang Ang sabi, luminis. ang sabi, this is the highest in over 2 weeks. Oho, yun. So, Yan sabi ang latest na talking. opo. 79.28 per barrel. Roger, well copy Tabi Endemar. Thank you so much dyan sa newsroom. You can just see, so pitik pa itaas, 80 mga military targets ang pinulbos na kan US, 80 mga military installations kan Iran, so mga natatada pa iyan, na nagpaparapakupsit pa maning missile, pinulbos na kan Iran, and puminitik tulos 79 punto something ang US per barrel, US dollar per barrel ngunyan sa Brent crude oil. 79 na ha. O ma-80 na naman. Pag pumitik na yan sa 80, locally, tibaan matrigger naman sa Pilipinas na isuspend ang excise tax. Ta may bareta na, kasubagong aga, na so excise tax sa ining LPG, ibibuelta na ka na gobyerno. Kaya baga medyo nagbarato yan na LPG niya to. Kanakaaging mga simana, hinali iso excise tax because puminalo sa 80 sobra US dollar per barrel kan pamresyon kan produktong petrolyo. Ungo niya nasa 79 na, minutos pa lang ang luminihis. So igwa ng efekto tabi yan sa bilog na kinaban. Now, 80 na tabi na mga kunyan na mga targets, military targets ang pinulbos kan Iran. Nata nga niyan ta nagbalos sa US. Por dahil ta su Iran nga ni bata na nanahimik na ang kinaban, luwas laog na,
so mga oil tankers duman sa Strait of Hormuz. Nagbabakal na rin mga krudo, petrolyo, gabos duman sa mga Middle East countries, minaluwas laog na. Palugto ka na naman ninbumbakan Iran so nagkatulong darakulaon na oil tankers. Ara mo ang rason kan Iran kung nata ta pinalugtukan daan ninda. Paano nga ya tigdidisturbo nindo so Hezbollah? Tigdidisturbo nga kan Israel so Hezbollah. Na ining Hezbollah, yaon anduman nakabase sa Lebanon na makusog iyan na puwersa terorista na sponsored kan Iran na ang gibo ka ini na pinagbilog yan na Hezbollah na ang gibo sa nakaan pagparapalugtukan nin missile garadanon sa mga Israelitas ta gusto nga nindang punason an Israel takalaban ninda iyan kan Iran. Iyon na naman sa ginibong rason. Di siyempre, so Israel, madepensa man, pigbabagtakan man sa Hezbollah, may nadakop nga ni na top-ranking military leaders kan Hezbollah. Ining Hezbollah, iyo pa ini supig susuplayan kan na Iran, ining Hezbollah, nakabase sa Lebanon, nakataning kan Israel, iyo ni supig susuplayan kan Iran, nin mga armas, na kunday nga ni binungbungan ni Presidente Donald Trump kan US ang Iran kung nakaproducer ini ni nuclear weapon na Iran pwedeng ipadara ining armas nuclear sa Hezbollah ipalugtok sa mga nasyones na gusto nindang iwalon sa laog kan Medyo Oriente. Napugulan yan tabi nurubumba na ba kan US so Iran so mga nuclear facilities nindang duman. Iyon na naman so ginibong rason kan Iran pading tinira nga ano pa nangayakan Israel so Hezbollah iyogon man kaya naramdaman ko si Pading Noel Manalo hindi ko nakantabay si Pading Noel na Manalo. Sabi ni Pading Noel ngaya pade yan nga yung suro ceasefire na mga ano rin babalgaron naman yan kang tabako ngayon tultul na kahuron sabi ni Pading Noel na Manalo. Ngunyan tabi ano ang very latest kasuhapon ungon niya na maagahon o yan na mismo nang si Presidente Donald Trump kan Estados Unidos di Amerika ang nagtaram ceasefire is over. Ta si Presidente Donald Trump kasuhapon yaon ini sa pagtiripon kang North Atlantic Treaty Organization. Pagtiripon ini ning dakol na nasyones na mga makukusog ang puwersa militar sa bilog na kinaban. Pransya, Japan, Italia, US, apera siyempre kan kunyan kan Russia budakan China. Yan, basta supang pinakamatitindi ining puwersas armada sa bilog na nasyon. NATO, yaon duman nagtiripon sinda si Presidente Donald Trump nagatindir. And sa sarong opisyal na pagtiripon, unitabi ipapadangog ko sa Indo, ang pagtaram na ni Presidente Donald Trump opisyalmente nin tapos na ang ceasefire. Tabako mga tultul na kahuron ngayon ining mga Iranians. Hilingon ngayon nindo, sabi ni Trump kung sa Bicol, hilingon ngayon nindo. So sa kuya ngayang mga negosyadores, nakikihuron sa inda, sagkod na igwa na nga ngayang pinirmahan na Memorandum of Understanding. Pirmado na baga mismo. Si Trump mismo so nagpirma ka ito, kanakaaging mga simana. Presidente Donald Trump mismo. Duman sa sarong lugar na estratehiko kung saan man tinapos o Gera Mundial 1 yata ito o Gera Mundial 2 sa Pransya yun o sa Italia. Iparumdum daw tabi ni Dusako. So, pigbareta taman baga dito. Duman mismo nagpirma si Trump sa lugar na ito, historic place. Duman nagpirma si Trump kan napagkasunduan na kan Iran boda US na mga kondisyones tanganing dahil nakuta na malawos pa ang gera. Pinirmahan niya ito, pinirmahan man kan counterpart kan mga Iranians duman sa indang lugar. Ngunyan, ang sabi ni Presidente Donald Trump, dain na ngaya. Kung sa Bicol, pinag-transcribe ta na enot ano bago nindyo dumadangog sa boses, dain na ngaya kung makihuron dyan. Hilinga ngaya nindo, naguhururon ngaya. Yaon sa sakuyang mga emisaryos, mga matitinding mga nakikipag-deal sa Iran. Saro sa mga pinaghurunan na contentious na maray, isday na talaga magibok ka mo ning armas nuklear. Napagkaoroy na ngaya. Duman sa laog kan hororon. Pigtataram ko ngayon sa kinaban. Sige, nag-agree na ngaya sa Iran ha.
Uni na nagpirmahan na daing na kay may magibo ning armas nuklear so Iran. Pero ano nga yung gibo-gibo kan mga negosyador na kan Iran? Pagluwas nga sa luwas, sa prensa, mapang, ang ititar mo ya, dahil man nga kaming pinaghuro na arugaan. O bako nga yung tultul na kauron? O eto po, ang pahayag ni Presidente Donald Trump, duman mismo sa NATO, paghururon kaswapo na, opisyalmente na, tapos na po ang ceasefire. Data masabutan, kung sagkod no arin tabi naman ining gira, madurar dyan sa Iran, buda sa US. Ito po, si Presidente Donald Trump. Is the ceasefire over? Is the ceasefire done? Is the MOU dead? It's a very interesting question. To me, I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They're led by sick people. And they're vicious, violent people. And if they had a nuclear weapon, they'd use it. As far as I'm concerned, it's over. I'll speak to our negotiators. They want to negotiate. They're good people. Steve Woodcoff, Jared Kushner. But they have to come back to me. As far as I'm concerned, it's just a waste of time dealing with them. They're liars. We make a deal. And if I make a deal with him, we have a deal. And he goes out, he talks. We make a deal. Everyone's agreed. No nuclear weapon. We make a deal. They go outside, talk to the press. They say, we never even talked about it. There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over. These talks won't resume after we get through the funeral proceedings. What? Does this mean that talks with Iran will not resume? I don't care. They can talk, but I think they're wasting their time. They're a bunch of lying guys. I do my whole life. That's all I do is deals. My whole life that's how I became president. I guess that's a deal too, right? But I made a lot of money. I had a lot of great success, tremendous success. Everything I did, I was successful. And I deal with these guys, and I say this is from a different school. They're liars. They're cheats. They're sick people. They've hurt their people. They killed 54,000 people as of now that were protesting. You know, when people say, how come they haven't taken over? They can't take over because they're dead. They killed them. Nobody's going to take over. They have no guns, and the other side has machine guns. And they're killing them. The press doesn't report it. But they're bad people. They're bad people. And frankly, I don't want to waste my time with them. Now, I'll let our wonderful negotiators keep talking if they want, but I don't see it. I don't like these people. You know that? I like him. I like the leaders. I think all of these leaders. Great. And they love I think they didn't treat the United States fairly for many years, but that's okay. But they're sane, rational, good people. Most of them. I don't like a couple of them, to be honest with you. But there are a couple I don't like much. But I like Erdogan. I'll tell you. I like. So, iyan tabi ang kuan, iyan tabi ang pahayag ni Presidente Donald Trump manungod sa siring na bagay. Ano po? So, iyan nga ni ang pinagasabitan na habo na, ano sabi ni Presidente Donald Trump, habo ko na ngayang makihuron sa mga taong an. Naghururon nga kami sa laog. Nagpirmahan na. And pagluwas nga dinda, mataraman nga yan. Dahil man kami naghururon manungod sa nuclear weapon. Kaya dahil na nga yan. They're sick people. Yan, pigagadan nga na design ng mga tao. Ngunyan, so Sekretaryo General naman tabi kang North Atlantic Treaty Organization, si General Mark Rutte. Ang sabi man kay ni, inuyunan na kan NATO sa US. Ta hinapot man ini si General Mark Rutte kan Sekretaryo General kang North Atlantic Treaty Organization. Hinapot man ini kung ano nga yung masasabi kang NATO duman sa pambubumbag mo niyan kang US sa Iran. Tayaon sina sa pagtripo na ito Itong suki Presidente Donald Trump na pinadagog ko sa inyo ko sa bago, saro itong press conference official na hinapot nga ni ano na ngayong mangyari. Taarog na kanan sitwasyon duman sa Iran. Aday na nga. Tapos na nga yan. Dahil na ako makihuron. Yan. Sabi man ni kan Secretary General kang North Atlantic Treaty Organization, absolutely necessary ang ginibong iyan kang US. Uni po, kan hinapot man siya kan mga membros kan prensa duman sa pagtiripon sa North Atlantic Treaty Organization. Ang boses po ni Secretary General Mark
rote kang NATO. What is your reaction on the recent US attacks on Iran, and why don't you fear that this will overshadow this summit? Well, I think it was absolutely necessary because when you have a ceasefire and Iran is basically violating the ceasefire, we've seen what happened yesterday with ships being attacked, I think it is totally crucial that the US forcefully reacts. Yan. Utron tatabi hinapot siya. O ano ngayong masasabi kang North Atlantic Treaty Organization sa sitwasyon na ini? Sabi kan na Secretary General kan NATO, absolutely necessary. Mantangay may ceasefire, hiling ngayon nindo, anong gilibok ang Iran? Inatake mga oil tankers. Ito po, Otronta. What is your reaction on the recent US attacks on Iran, and why don't you fear that this will overshadow this summit? Well, I think it was absolutely necessary because when you have a ceasefire and Iran is basically violating the ceasefire, we've seen what happened yesterday with ships being attacked, I think it is totally crucial that the US forcefully reacts. Yan tabi ha. So, that is the general situation tabi kan international na bareta manungod yan sa girangan sa Iran. So, we brace for more ta dakulang panghinayang ta iyo na kuta na makuha na i-stabilize na susutuyang presyo kang produkto digdi, malabo yan. 79 na baga. Basado dyan sa monitoring ni Andy Mars sa newsroom ang kada bariles kang petrolyo. $79 per barrel. Ayugun munaan. Ayon. Good morning, sir. I hope you do mind historical research regarding Iran and their adversaries. Clearly, Iran is not the aggressor here in this war. About sa Hezbollah tabi, sir Piyo, kaiba tabi ito sa treaty na dapat day mag-attack ang Israel sa Lebanon. Pero nag-attack sinda kaya nag-stop sa ceasefire. Paburo balyuhan sinda paano ning kunyan. So Israel, paburo, tinaraman man paano ni Donald Trump, Israel, hold your fire muna. Kaya lang, so Israel man, napipiritan man. So Hezbollah, naghihiro man. Yan po, tabi Now, dating, ang sabi kayan, ini may mga nagakaroon kita, dating back history before, ang pinaghururunan ta na ngayon yan, so presente, na dahin ako ta na yan magdakula. Because dahin nga kita makakadiretso kung iyo superming pagbalikan tapa. Ay nako. So we hope tabi na ang mag-inibong na ladong initabi, bilang konklusyon sa istorya, ang mag-inibong na ladong naman na ini would come into table again and magkaigo na talaga. So talagang totoo ng sa Diyos na kururon mautob na ang general peace takahirak kan mag-inibong na lado, apektado po ang bilog na kinaaban. Oras Pilipinas, taon-taon man itong nag-text sa tuya, manungod sa kamugtakan yan kan mga reblocking sa 3rd District, taon-taon po yan, i-refresh tagiraray sa tuya mga parantabay kung anong sitwasyon na yan dyan. We will be right back. Oras Pilipinas, alas 9:42. Ang oras hatod sa Indocal Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa an mangot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang, ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasamang small jing pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapatastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Tuhod, siko, baywa, Aray!
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya?
Oo naman, Juana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Happy Paroy Festival dyan sa Libon. Pading Jomar, madari sa naha, mga kabangang minuto o 1 minute lang tabi ta. May very latest kita tanganing susatuyang pag-istorya. May proximity pa, medyo sunod-sunod ba kung wagas. May very latest kita ngunyan. Nahugot niya to sa mga sources niya to. Mantang si Presidente Donald Trump kang US, nakasakay duman sa bagong Air Force One na pinagagamit niya na ngunyan, naghampang ini sa prensa. Tayan baga si Presidente Donald Trump pag biyahe paluwas sa Estados Unidos de America, may kasarabayan dyan na prensa sa laog kan Air Force One. Nagakaperang minuto pa lang ang luminihis, mantang gayud kita nagdi-discuss ka ini, iuman so pangyari duman sa Air Force One. Naghampang iraray si Presidente Donald Trump kan US sa pag-iriba niyang prensa, igwa pa ding nangyari naman, baad lamang marayrahay, nag-apod sa Iran and they want to make a deal. Uni po mismo ang pahayag ka ni Presidente Donald Trump while aboard the new Air Force One tabe. And they want to make a deal so badly, they called a little while ago, they want to make a deal so badly. I just don't know if they're worthy of making a deal. I don't know that they're going to honor the deal, that's the problem. If they want to make a deal, why do you think they attacked commercial vessels? Because they're sort of crazy, to be honest with you. They're sort of crazy. They're a little bit out of control, but they want to make a deal. Badly. And they... Nyan, tabi otronta, ang sabi ni Presidente Donald Trump, uminapod sa Iran na. Tapi puro pulbos na nga ni. So sa indang mga military establishments naman, buda iba pang key infrastructure sa northwestern Iran o sa southwestern Iran, particular sa may Strait of Hormuz, Bandar Abbas, sa siniba pa, uminapod, mantang aboard the Air Force One, ining si Presidente Donald Trump, gusto na nang magkaigwa ng deal ang Iran. Ito po. And they want to make a deal so badly, they called
little while ago, they want to make a deal so badly. I just don't know if they're worthy of making a deal. I don't know that they're going to honor the deal. That's the problem. If they want to make a deal, why do you think they attacked commercial vessels? Because they're sort of crazy, to be honest with you. They're sort of crazy. They're a little bit out of control, but they want to make a deal. Badly. And they... Sana mangyari na ayan pa ding naldano. They wanna make a deal badly. Nagapod daa. So, Iran sa iya. While on board Air Force One, they wanna make a deal badly. Ang sabi ni Presidente Donald Trump, yan sana nga ya. Tada ita masabutan kung oonoron ninda ang anuman na deal na naman na pwedeng mangyari. So, at least nakakahiling kita nindiit na paglaom ha. Ta uminapod na sa Iran kay Presidente Donald Trump. Ma-deal nga kami. We want to make a deal. Sige. Dire-diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Si Pading Jomar Bien. At least may paglaom ang kinaaban no? Bada mang matrangkilo na naman. Pading Jomar, thanks for waiting tabi. Go ahead and good morning. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga peraantabay, sa mga pinaghampang naman na problema. Ngunya na may klase. Iyo ang traffic digdi sa takod kan Tabaco South Central Elementary School. Digdi bagay yan sa National Highway sa Pading Pio. Ang pakalapwas mo sa tulay kung malaw ka na sa Tabaco. Oho. Ang pinakadakol na populasyon na elementarya sa syudad nato-traffic ko na maray sa ibungkang sa atubangan buda sa likod na ang gate. Inihuli sarusan ng gate sa atubangan ang nagagamit na dati ko na duwa pigpagamit ayan. Ang nangyari pa dati sa atubangan sa naan ini-arg man kayo ng sistema. Ang atubangan kang Tabaco na sa Tabaco South Central Elementary School, duwang gate 1 and gate 2. Then may gate 3 duman sa likod na bago pa sana nakakatabang na ito para sa ibang mga aki dumana magaragi. Pero digdi sa main magka-ibong na parte kang eskwelahan sa atubangan, gate 1 and gate 2. Gate 1 sa nang pigbubuksang kaan. Pigtugutan kan na mga enforcer na magpundo sa mga bihikulo na may ihatod na aki duman sa atubangan. Ang problema, pagpundo kan bihikulo, pati sa driver mababa, tayo ihatod sa aki duman sa classroom. Nawawalat sa bihikulo sa tinampo. So bako itong sungay mapundo lang sa kamahali na kayang ginibukod Tabaco sa Central Elementary School. Binuksan lugod sa duwang gate. Yan. Malaog sa gate 1, maluwas sa gate 2. Pero sa gate 2, halangkaw, sidewalk. Iyo. Puminagibo kirampang bakal so eskwelahan, magayon so naging dalagan. Tangani na day magpundo ang auto o ang tricycle o ang kotse sa pagkatod sa aki, malaw sa gate 1, pagabot sa laog, mababa sa aki, maluwas sa gate 2. Hinabas surampang bakal pa hinabas. Sus Mariosip naman ito. Ipapakili ito sigurado. Diyos ko naman. Na makababa sa auto, tarang kawon. Walang kawon na. Sus Mariosip. Sarado na naman sa gate 2. Diyos ko naman. Ano? Kaya traffic na naman, pero sa nakalis na regular na session ko sa Gudaya Panglungsod kan Tabaco, napagurulayan ang bakinayan, asin nagsulisyon na lang sinda, na dahil ang tadakulo naman na scrap na bakal sa General Services Office kan syudad, iyo. Duma na magkuwaki mga bakal. Yan. So engineering, welding na ito. Ipo ka nakirampa. Iyo. Ang plano ko tana pa ano ini? So, simento kumbaga, surampa? Iyo. Sigo sa nanglusukan ng tubig. Kaya po ang palang kikliran sa DPWS. Kaya pa nagtawa na clearance. Ma-clearance an. Pero balikan ta sa pangabas. Marasa pa man naabas. Sentrong-sentro na hiling kang tao. Naalsa ito naabas itong rampa. Ano ka pa? Pay na kilo? Mariusip. Pinanaw daw. Dahil lamang ni nagsaway gito sa nakahiling. Ano? Siguro matanga na banggi man tinira. Matanga kayo tinira man. Giro magabat-gabat ni tirahon tanga ini.
Ganyan, gigibuhan na sana kang LGU. Oho. Pero, so may so may bolt, Ayun yan. so madidipisilan na mahabas. Itwer ka na sa tinampo. Yan. Siguro, i-welding na lugod din sa twerka. Oho. Kunday, pwede pa yan na beri kung kan mga aprilata. So twerka. I-welding na sa twerka. Iyan na nagsara naisip naman ngunyan, tanga na medyo maibasan, mabawasan ang traffic na pinagsasapan rin sa tubangan kan Tabaco National High School, lalo pat may proposal na gigibuho ng so may salak na bagang high school. Digdi sa Tabaco South Elementary School. Pero next school year pa yan, pwedeng mag-diretso na sa grade 7 ang mga mag-gradual na grade 6. Roger, yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya halay dyan sa Tabaco. Nakautang kita, mabareta mo na ang newsroom. Dispwes taod tada ni Bapa, pakalis ka nagkaperang pagiromdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gamos. An oras, alas 10:05. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaluwas ang Sandigan Bayan 4th Division in warrant of arrest kontra kina Senator Rodante Marcoleta as in dating Congressman Mike Defensor dahil sa pagbalgar sa Presidential Decree No. 46. Sa irarom ka nasabing Presidential Decree, pigbabawal ang public officials na magresibinin mga regalo as in mga pribadong individual na magtao kay ni. 30,000 pesos ang piyansa para sa paramientras na katalingkasan kanluwa. Sinuguman kan korte ang pagserbinin warrant sa kanya-kanyang places of confinement. Si Defensor nakakulong dahil sa kasong plunder, mantang si Marcoleta mantinidong nasa PNP General Hospital dahil sigun sa mga doktor, unfit to stand trial pa ang senador. Iyan ang detalyes kan pangalas 10 na bareta, hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941-0943-0946-0947.
0947-0949 and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Drink responsibly. Sa oras ng pagsubok, nagpapakita ang tatak ng tapang para sa pangarap, pamilya at bayan. Paalala mula sa Ginebra, San Miguel. Drink responsibly. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May mga diplomatic efforts na pinagigibo pa ding sa Pakistan nag-intervenir na buda sa Qatar. Nagpatakot si Presidente Donald Trump mas matindi pang pambubumbang mangyari ngayon na banggi. Nag-intervenir na sa Pakistan buda sa Qatar. Sa Pakistan nag-intervenir na cooler heads giya balik sa diplomatic table. So Qatar kinahoron so foreign minister kan Iran. Yan. So iyan nangyari. Meantime sa Sri Lanka pa ding 25 nang gada na prisyonero. Nagrayot duwang drug gang sa laog kan prisuhan kan Sri Lanka. 25 nang gadan. Maski sa mga autoridades dahil basta-basta nakakalaog duman sa sarong dakulao na prisuhan, ipigluluwas sa sanakad mga prisoner sugadan. Yugon mo an. Sa Sri Lanka tabi na. Sige, mga istorya pa kita sa luwas. Nasa linya si Pading Alarmario. Padingal, maray na agagawa tabi. Salamat, tabi preparing naman ngunyan ang barangay Tasan para sa nagraning kapistahan ni Senyor San Roque sa maabot na Agosto 15 asin 16. Kanya na pagkaaga si Kapitan Ben Rosin asin ang konseho may sunsinda para pagoronan ang mga posibleng aktibidades na ililinyada para sa kapistahan. Ang saro sa mga highlights na pinaghahandaan ko niyan kantaysan, iyo ang street presentation kan mga contingent sa nagakapirang sityos na gustong magpartisipar. Ini nauuso na ini padi ngunyan sa mga barangay. On-sign bako sa na dyan sa Ibalong, sa Magayon, nahiling iyan na mga contingent kanas representation kundi magin sa mga piyestahan na sa barangay siring digdi sa Taysan. Kaya ngunyan saroyan sa paguroronan sa sesyon regular kan barangay Taysan na ngunyan madali naman ponan digdi sa Sendang Barangay Hall. At nasaro pa sa pinalisar ngunyan iyo ang posibleng karantahan digdi man sa Taysan kan mga interesado sa kantahan siring man ang Marailihan permina ngayon iyan Beer Plaza and iba pang aktibidades yan iyo ang nakatalaan pagoronan kan konseho para planchahon na dahil madali na ang nagkapistahan ni Senyor San Roque sa maabot na Agosto 15 asin 16. Roger to that. Ayan, paditabi ang informasyon pa, Gilaray, digdi sa Southern Panligaspi, Taysan area, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali pa diyan sa imong area of responsibility sa may Taysan area, sur na mga barangay kan Ligaspi. Paghali kay Pading Al duman sa sur na barangay. Sur na mga barangay kan Ligaspi, diyan kita sa daraga. DZGB On the Spot Report. Engaging. Joshua, maray na aga, go ahead man tabi. Yes, marumrum na pagkaaga, Sir Tio, siring man sa mga paraan tabay.
dagdag niya tong bareta sa presenting initabi Serpio, may nagkapirang mga personahes na kan Daraga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ang nasa lawas ng Onyan Serpio, naglilibot sa mga para-barangay, lalong-lalo na digdi sa may Mayon Unit area, nagre-reparo kan mga gali kaya mga salog, siring man nagpapagiromdom sa mga residentes duman na magpreparar asin na mag-ingat tabi Serpio dahil sa posibleng pag-uuran darangan kaining si Bagyong Inday. Initial yan Serpio ang mga paghiro digdi sa lado kan MDRRMO kaya masiguro ang kaligtasan kan na publiko dahil ta ngunyan man na pagkaaga ipinalawas kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o MDRRMC ang Advisory Number 9-2026 kung saan ipigya sa ngat Serpio ang Blue Alert Status. Ibig sabihin, emergency condition kan Emergency Operation Center kan munisipyo kan Daraga. Siring man, sabi ko kasubado, naglilibot na sa mga taga-MDRRMO tangani man tabi Serpio nga masiguro nawara nin persona na maglaog sa 6 kilometer permanent danger zone to delikado ang pagbulusok nin mga materyales kan Bulkan Mayon. Siring man pinapagiromduman ang mga barangay, lalong-lalo dyan sa Mayon Unit, partikular na ang Miisi, Patnog, Bujaw, Salvacion, Bosay, asin Barangay Banyadero, na diretso dapat aktibo ang sa indang monitoring sa indang mga residentes. Siring man, dapat nakamonitor sa mga weather update kan pag-asa. Kung kaya harayo man, Serpio, iningat Bagyong Inday sa Satuya, in fact, nagrarapado na ini sa northern portion kan Satuyang Nasyon, pero dahil malilikayan ang posibleng pag-uuran, padarahon kayo ni digdi sa Bicol Region, asin ang pinakang delikado ang mga nakatambak na materyales sa lawas kan Bulkan Mayon. Roger to that. Yan, Serpio, ang mga sitwasyon. Live digdi sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. We pray tabi na yan na mga aagihan kan Bagyong Inday o sa pig-aagihan, pigrapado sa inagihan, makarecover sa mga agihan, makaligtas an sa inang buhay imaging propriedad tabi yan ta makusog-kusog ini bako ni makusog-kusog kundi talagang makusugon ining Bagyong Inday. Yan tabi sarong taon na baga so mga ilidong opisyalis niya to may nagharapot man digdi sa 2nd District tabi nakakaakitan nin data man tabi si Congressman Caloy Andes Lores so sa iyang legislative performance ini paminsan pinagkatawan tanindalan kung bakong Miyerkules, Huwebes, once or kung sarong bulan gayud paminsan yung mga performance kan sa tuyang ilihidong opisyales. Tanganing makatabang kitang maka-diffuse kan tension taan nangyayari bago niyan tatanem si tatanem sa tuyang kapartner si Padingnal Baldo out tatanems in ang nangyari bago niyan purna sa nabaga negative dahil man ngayon nagin ibo dahil man yung mga iyo na dumana kita natuod pa sa araw ka na cycle as in dogma tabi kumbaga so yan magtabang kita we help ease the tension and tibaan lamang sa abot kan sa tuwi ang manakakaya sa programang Tingog kan Banwaan ma-diffuse niya to an araw ka ining cycle na makatabang kita na eto man may trabaho an sa tuyang mga ilidong opisyalis tabi yan digdi naman sa 2nd District basado digdi sa official na record na nakalap niya to sa opisina kan kongresista ang igwanin na ipasarman o kaya na isaangat na pendyente na mga leyes tayo baganan sa indang trabaho primeramente ang mga kongresistas, mga deputados iyan tabi sa tuyang representante duman, ang trabaho kan mayormente talaga is ining maggibonin mga leyes na ma-address kan mga problema kan cross-sections kan sosyudad, problema sa tubig, sa edukasyon, enerhiya, depensa, agrikultura, salud, pag-upgrade kan ekonomiya, mga leyes na magiging basaran kan gobyerno sa pag-implementar nin mga proyektos
in order to address the problems kan sa tuyang sosyedad. Problema sa ekonomiya, sa trabaho, unemployment, underemployment, peace and order. Leyes po ang sa indang mayor na trabaho. Pag gibo kayan, pag amyendar o kung ano pa man, tabi. So sa puntong ini, igwa maning naisangat na mga proponidong leyes si Congressman Caloy, at least for starter sa sarong newbie, kumbaga, sarong baguhan kung sa PMA plebo. Yan. Nagpipikaman si Congressman Caloy. 145 man on official record na proposed laws. And saro dyan sa mga natawa, sa pinagproponer na lay ni Congressman Caloy Loria kan 2nd District and by, so pag-resolver baga sa problema sa classrooms, lalong-lalo na itong pagpahirahay kada bes na iagihanin kalamidad an sarong lugar. O may bagyo na naman baga. Dahil mo naririparo tatanamis, pag iagihan baga ning kalamidad an sarong lugar, say for instance, bagyo, so inagihan na mga school buildings na narampahog, nagkaburuklas, igo na naman lamang ding maabot na bagyo, dahil pa nahihirahay tatanamis mako, iabutan pa nga, maabot na naman na school year, dahil pa nahihirahay. So, nahiling iyan ni Congressman Caloy na igwa talaga ning problema sa sistema kung paano. So duman, saro digdi sa 145 na proposed lay ni Congressman Caloy, saro dyan, isupigapod na Classroom Repair Acceleration Act na madefinar kung ano ang dapat nagibuhon, asin kung pirang aldaw sa na dapat gibuhon ang pagbalik sa normal na estado kan inagihanin mga bagyong classrooms. Mapaidali iyan tabi. Iyan ang cycle Pag nagbagyo, mabisita presidente, kaiba sa Departamento de Edukasyon, Departamento de Obras Publikas, DPWH. O sige, ito na. O gawin yan ha. Mabagyo na naman lamang, dahil panahirahay tatanems. Ibaga. O, dyan sa nasa Katanduanes, pirang mga school classrooms dyan, ang sagko niya, dahil nahihirahay, na inagihan pa kan mga nakaagi pang bagyo. So, nahilingan kang kongresista, paano iyan tabi gibuhon na mapahidali, makahali na sa araw ka na sistema, Classroom Acceleration Act. In that sense, tabi, pagmadalian, pag-recover kan physical facilities kan mga eskwelahan publikas, bako sa nadigdi sa 2nd District, this is applicable in Classroom Acceleration Act na pinagpuproponer ni Congressman Caloy. Iyon ang gagamito na template sa bilog na Pilipinas kung paano mapahidali ang paghirahay kan mga classrooms kung nadidistroso ning ano man na kalamidad. Pag maray ang kunyan ang sabi na nga ni educational infrastructure, maray ang posibilidad, halangka ang posibilidad na ang literacy level mapakaray man tabi. Tang mga estudyante baga lalo ang mga sa elementary o high school, pag okay ang environment conducive to learning, nakakaukod talaga ni marayan mga aki. Ang literacy rate, literacy level, halangka o gustong sabihon, nakakasabot ang estudyante, bako sa nang nakakabasa, kundi nasasabutan kung ano subinasa ninda. Yan. Saro yan ano, so Classroom Acceleration Act among others. Pinagproponer ni Congressman Caloy, duman sa 145 proposed laws. Then ining so Rapo-Rapo Rehabilitation Act. Tain bagang Rapo-Rapo, pigparaminaan ka nakalihis na mga taon. So Lafayette baga dyan ka ito. Ngunyan kaipuhanan na ma-rehabilitate iyan ta anmahal na Diyos baga tatanems, tinaw sa tuya ang nature. Gamiton ta. Takon na ito man gamiton, magugutom kita. And ang paggamit kang nature, talagang may maafektaran. Mamina ka, tanganing may mako ang minerales, mga yaman, dyan na kaipuhanan i-producer, kaipuhanan sa oral daw niya ito pagbuhay-buhay. Pero, in the process sa paggamina mo, kaipuhan, maging minimal ang kunyan. Pag nagamit mo yan, siyempre, madidistroso iyan. Kaipuhan, ma-rehabilitate iyan tabi, mapakaskas man. Rapo-Rapo
Rehabilitation Act. Diyan naman sa Rapu-Rapu. Budaso saro pang lay na minadeklarar kan Legazpi bilang sarong ining economic zone. Yan. Sa lado kan ekonomiya itong sulay na saangat ni Congressman Kaloy na ang Legazpi maging economic zone sa lado kan ekonomiya iyan. Pag igong economic zone baga, siyempre igwa dyan ning dakulaon na say ang gobyerno papabulusan na ning pondo tanganing area kumbaga is fertile for investment. Adakol na mga investor na pwedeng magkuhan. Pag igwa ng economic zone kita digding na definar. Salado kan ekonomiya, salado kan edukasyon, Classroom Acceleration Act, and then itong salado man kan environment, ining Rapu-Rapu Rehabilitation Act. Among others po yan. And siyempre, mga nagkatarabangan, kita baga, ang komunidad, tod na ngunyan, pag gobernador ka, vice governor, mayor, vice mayor, congressman, yaw na mga mahagad tabang. Natuod na kita kayan pa, tabi, Yan, yaw din naka-distributor man, maski puro paano, abot ba ko kaya man na poko mas menos 15,000 na mga persona na natabangan hali sa kasabay na diyan sa MAEP sa medical assistance for indigent Filipino patients families and patients sa mga TODA nakatauman nin tabang sa more or less 3,000 na mga TODA na iyan na miyembros buda mga medical missions yung eyeglasses baga sa pagpa-check up buda libreng antipara. And sa farmers and fisher folks yaon diyan 410 farmers ang natabangan tubagang sa assistance for fisher folks and farmers and sobra sa 1,000 mga parasira man tabi digdi sa segundo distrito Kanalbay. Yan mahanap man kitang data duman sa 3rd district next week man baka sa 3rd district kita digdi baga sa probinsya so kay Governor Noel nakapagpaabot naman siya. And sa 3rd district tibaan makakuha kita ning data baka next week naman this coming week tabi it's either Wednesday or Thursday tabi. Sarong report bago kita tiripuas niya na Merkules o kay Uwebes dahil Kalingawan St. Jude tabi mga deboto si St. Jude pasalamat lamang kay St. Jude. Kaya pa tatanems report ni Angel kaya pa ba? Sige Angel, good morning, please go ahead na. Yes, Sir Tio. Good morning po. Good morning sa tuyang mga paraantabay. Ngayon na pag-aga, Sir Tio, kakauron ng si DOT, Department of Tourism, Bicol Regional Director, Sir Herbie Aguas. Matapos, Sir Tio, na may mga magralakop sa social media na post na naghahagad o pipagpapaliwanag ka na DOT Bicol ang lokal na gobyerno, Sir Tio, kan Daraga Albaidal duman sa paglangkaw, Sir Tio, na entrance fee dyan sa Cagsawa Park. Para mas masabutan ka, Sir Pio, nasabi nga konteksto, nasabi, Sir Pio, na kasubuan sa DOT, makaibahan ka po ngunyan, si RD Herbie Aguas. Good morning po, RD, nasa ibong na linya, si Sir Pio po sa Business TV. Diyos marinal daw tabi, idol. Magmahon ako kang kaul kong inaldaw na ini. Siring mantabin, I miss you a lot. I miss you more. Sige tabi, Director Herbie, your thoughts on this tabi as tourism director? Actually, nagkapira ng aldaw na nag-circular sa mga SOCMED na mga issues about Cagsawa pagtaas ka ang rate. Actually kami man na dito sa opisina na bigla taramtaman baga ang Cagsawa is not only a popular destination kundi mag-icon talaga siya not only here in Albay but the whole region and the whole country na talagang bibisita pati po sa Asia ligid po ang Cagsawa. Kaya kan naaraman ta araw kay nagtaas ini na dahil ni man sabot na nagpadala kaming surat kaya halaton mi simbag po niya kang LGU kay Mayor Vic Perete kung ano po ito kung nataaraw kay ito nangyari at malinawan po sa mga stakeholders pati sa mga tour guides na mga tour operators. Siyempre, kaya ang arog kaini na pagbiglang-paglangkaw. Apektado man po kaya ang mga tour operators. Kung may grupo ka na pagdadarahon dyan ang daramong rate, so old rate, tapos biglang mapatong, medyo turn off kaya ang turista. Kaya sana maayos na init
ang gusto man sana makaray ang turismo kang Albay, lalo na po dyan sa Daraga na saro po yan sa pigadayo talaga. Kaning makuwata nga ni so tamang mga figures also kang nagadi dyan sa Kagsawa. Tanganing maaraman ta ang naglaog asin na degenerate na revenue kang Kagsawa. May mga tigahagad man ang mga turista, pati ang mga stakeholders na we've been paying for pirang ang taon na kita dyan nag-araroda. So mga facilities medyo bako maray da. Abo ko man na mag-assume na okay na o bako man maray. Nag-tarama ko base po sa mga pigataram kang mga tamang stakeholders na about the comfort room, tapos iba pang mga sitwaan reparohon dyan. So, I hope malinawan ka, boss, I'm sure the local government of Daraga has an answer ibigdi po sa ining paglangkaw para masimbagan po ang mga kahaputan sa mga tao. Opo. Arog panog kay ni tabi Director Herbie sir, in our own limited capacity man sa paghanap kan istorya, ang nangyari is parang iguaning ordinansa man, siyempre nag-increase inday, guning nagkakanigong ordinansa na ang basis man is yung ito na ma-improve yung facilities dyan, arukan sa mga sa comfort room and iba pang mga amenities sa pag-akomodar kang kunyan kang ini mga turista, which I do fairly believe so LGU buda ka mo saro sa araw ka na sistema. Now, yes. I'm wondering kung so sa pagkwan so pag pasar rin na kan lay increasing itong sa indang rates dyan, is there an importance na kamo tabi paisihon o paapudon man lamang papartisiparon before ito kuta na pinagpasar? Yun nga ni po ang kaya naghahapot kami, pati kami po dahil po aram si di kami maski posting po ang tourism Daraga, wala pong posting kasi syempre dapat may abiso yan. Sharing kung araw kan ordinansa yan, dapat tiga-post yan as in, di ba may public hearing yan para po aware po. So lalo na po siguro naimbitaran sa mga tour operators, mga tour guides para mas maaraman ini kung araw. Tapos syempre, di man sabi nga tama ito na sisi man mapugol kang improvement. Magayon pong objeto yan kang lokal na gobyerno kan talaga. Kaya siguro sabot nga ni, di ba, pag ma-invest ka, magastos ka. Kaya siguro sabi ko nga ni, kung nagpagayo na sindakang facilities, masabutan yan kang mga turista. Kaya sana mabisita nga ni duman sa team, mahilingon ni ko anong ginigulindang improvement para po masabutan ni na ma-justify itong paglangkaw kang rate nila. Very recent lang ini panong paglangkaw kang rate. Yes. Oo. Now, iyan po tabi Director Herbie sir tabi. Ang Kagsawa is a natural heritage park tabi. Deklarado po yan. Oo. Actually kaka-declare lang po siya ng NCCA. Nakaroon po talaga siyang heritage na site hindi po sa Pilipinas, pa ko lang po sa Albay. Kaya saro po yung bagay na dapat mapreserbar, asin mapagayon, asin mai-open, mapahiling po sa mga turista. So, gayon, asin istorya kay ni pong Kagsawa. Now, it being declared as such, mas gulpi ang importansya na kayo po ang papaisiyong kamo sa man nakuan dyan, mga improvements, gabos tabi. Yes po. Actually, pati po si Provincial Tourism, na nahiling ko man, di maninda aramso nangyari po sa nangyaring pagtaas. Kanahiling ko man po si mga comment, pati po si mga staff po sa Albay Tourism, di man po sabot so nangyari. As in, may grupo po, tadigdi na mga association po ang mga stakeholders staff. Pati so bilog pong grupong yan, di po nakaisi. Tapos may isingit ko lang tabi Idol Pio. There's also pa sila kang so may post po so Daraga na may very big sila, may big endorse sila na tour operator na ito lang ang gari ma-contact duman, gari ito ang ma-facilitate kang mga bookings and
tour packages naman po. So kaya medyo nag-aral mo talaga si mga stakeholders. Kaya naman simbaga nito. Tapos check naman pati sa tour operator, bako siya accredited kang Department of Tourism. Kaya lalo po sa mga nagpa-accredit, sa mga may mga records, magayon po na track record sa pag-abot po sa industriya ng turismo, gari na nalampasan o na-overlook. Kaya sana maayos kang LGU Daraga and with the stakeholders na para mo sa nang objeto tayo madagdagan ang revenue kang ang Daraga, as in of course dapat sustainable ini kang sistema na dapat ang mga stakeholders on board sa mga tigagibong improvement, pag ang increase kang rates sabi nga sinabi mo na iconic ining Kagsawa. This is kung something na pag sa diri ini kang munisipyo, di kitang magiginibo dyan na talaga kumbaga bawa nga support nga kang Daraga, talagang kumbaga may sila dyan talagang rides na rating dahil na kung ano ang ibuhon maski nga ni Hello, Director RB. Nawara po tabi ka mo, Angel. Baka nakamonitor dyan. Nawara po ka mo tabi, Director RB. Papamar, mautang akong dit na minuto tabi, ang aning makabuelo si Director RB sa iyang pangapunan na dyan sa Daraga. And Joshua, baka nakamonitor ka, paki-coordinar kay Mayor Vic or kay sa Tourism Officer dyan Daraga. Director RB, tabi. Yes, yan. Sabi nga ni maski pa naghihiro kita ki mga part. Sige, konsulta tayo sa ahensya, sa NCCA, sa Historical Commission, kung ano pang mga ahensya para medyo tama ang sa kuyang direksyon. So, hopefully, ining problema sa Kagsawa, hopefully, ma-channel ka sa tama pong direksyon. Kasi sarap mo ng objective na talaga. Ma-preservar, ma-sustain ang turismo kang Daraga. And I'm sure the mayor is always thinking kung ano po ang ikatarahay po kang Kagsawa asin po sa mga turista na nagbibisita sa Kagsawa. Opo. Mas lalo nga yan, Mayor, can we safely conclude na mas lalo na nga na heritage, declared heritage park yan? Kay puan perming ikukonsul sa Indotabi sa tourism? Yes po, may policy making? Role kita nga ni baga sabi nga kita nag-assess ang mga nagigibok ang mga assessment, kita po ang nagsusumitir ng mga tourist arrival nga ni pag may mga request po ng mga projects araw kang ginibigyan dati na nasa rong building na pinaupo kang DOT ang pigabasyan po kayan so mga tigagibo as in mga nag-aarabot na turista dyan sa Kagsawa. Kaya very important na may teamwork ang mga lokal na gobyerno as in ang Department of Tourism. At least sa policy making for one. Yes po. Opo. Yes. Saro na lang tabi may RB, igoning mga post kay ito na nakakuha ang atensyon so naglalakaw na nakabrief na pula. Sus Mario Joseph, na nahiling subol kan mayon. How do you react on it? Pasabi ka, pigdidisikrar niyan mayon, nakabrief na pula. Sus Mario Joseph po. Paano ba yan? Alam mo ang mga content creator mo yan, magibugabos para magkigwaki likes and reaction. Kaya lang sa kadakulaan kang area, dito hindi mapupugulan ko ng gibuhon ka dyan. So, actually, yan nga, siguro may kapangyarihan mga kitang mga Bicolano kung we will unfollow itong creator na ito or we will do something from sa mga local government unit apektado duman kang area. Pwede man na. Kami po, mayo kaming, wala kaming ngipon, wala kaming police power whatsoever. Kaya sabi ko nga ni, maski nga ni medyo makagurugera po so
picture na ito. Pero nag-ani man po kay talagang promotion kang mayon. Sabi nga ni isang talaga, good or bad talaga, napopromote si Mayon Volcano. Kaya balon tagiraray na bata ako, sabi ko, kadakol kong brief man na pula. Pero di ko magsigapahiling po dyan. Pero aron kaya na may di ko lang aram kung anong tabako kita legal may sabi idol dito. Ano maray na sanction sa aron kaya po na mga ginibo po. Mayor RB, Mayor Director RB, I'm sorry, Director RB, sir, thank you so much for being there, and I hope na mga rin maglayog naman kita doon sa sarong lugar, ha? Ayun, mix na kita duman sa halawit na lugar sa Mindanao. Salamat po, mabuhay po ka mo dyan. Thank you so much. Mabuhay ka. Sige. Angel. So yan po, Sir Pio. Dahil mo na, Angel, paghapot kay Director RB ko na nung ginibuming duha, ha? Dahil mo na ipaghapot. Ano to, Sir Pio? Dahil mo na ipaghapot kay Director RB ko na nung ginibuming duha, buda kung sain. Ako, mapresentar ako. Mga iba ako magsasabi. Ege? Yan po, Sir Pio. Haligi sa DOT with Kuya Boy in Mostaza, District 7. Thank you so much, Angel, with Director RB Aguas Tourism. With due permission and demand, nakakautang kita kan sa iyang oras. Salamat ka sa iyong pagantabay. Mahal lamang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programa